Ayan guys. Andito na yung chili oil na Singend de Aloha sa Victory Liner guys. Ayan. Pinakuha ko na kay LJ kasi hindi ako makalabas dahil meron tayong lagnat. Ayan. Open natin guys. Grabe yung nyo. Broom, broom. Broom broom. Saan ang broom broom? Di ang broom broom. Open natin yan. Ang gulo mo naman. Ala. Open. Open natin. Open. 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 You open. You open that. You open that. You know how to open that one? Ah! Ayan, meron siyang leak guys. Oh. Go! Nag-leak siya, Aloha. Oh. Ah! Check natin lahat guys. Nakabubble wrap siya isa-isa pero may leak pa din siya. Siguro dahil umalog-alog yung sasakyan. Ayan guys, oh, 5 yan guys, oh. Cute. Ang cute ng ni Aloha guys, talagyan. Kasing cute ni Aloha. Ayan. Salamat Aloha sa pag-send ng ng chili. Thank you Aloha, you say. Sito hako pa. Aloha. Thank you. Thank you. Aloha. Aloha. Mwa mwa. Wak wak. Love you. Love you. Bye-bye. Say bye-bye na to, Aloha. Say bye-bye. Bye-bye.